Ya. Udah. Gimana Pak keluhannya? Keluhannya? Keluhannya lemes. Lemas. Ah, dekat. Terus? Nggak bisa turu, nggak doyan mangan, watu-watu. Batu nggak bisa tidur. Nggak doyan mangan. Sudah ke dokter capek. Wis lah, habis bolak-balik. Tukar dokter, Tukar dokter. Itu sesak napasnya. Sesak. Amit ya. Buka. Dadanya buka. Amit. Jaket ya? Iya. Dadanya buka. Aduh. Oh, enggak. Amit. Ini. Yes. Malah. Lagi orang. Waalaikumsalam. Aduh. Bang, abang geser bang, sini bang. Geser. Pegang. Ya lo Amit. Tarik nafas Pak ya. Lepas. Terus tarik. Cepat rasakan. Mas. Saat itu lumayan ya. Hah? Saat itu enggak mungkin. Ya bisa. Bang. Coba. Tarik napas panjang mana? Tarik. Oh, lepas. Lepas. Tarik. Lepas. Coba gimana? Yo, enggak rasa gitu. Enak kembali. Gas nih. Din, air hangat. Air panas. Air. Yang panas, air panas. Itu pun panas ya pak. Oh iya. Tuang ke panas kita. Tuang. Ambil dari sini kamu dah. 3 lembar. Apa bang? Udah bang. Iya. 3 lembar kan? Jangan enggak mudah. Kata teh. Coba tarik nafas. Gitu. Mau juga Mas. Because dirasakan nafas bi, dirasakan. Sebelum diobati sama sesudah diobati gimana? Coba rasa nafas biasa. Nafas biasa. Kepi. Beda enggak? Beda. Cuman urung apa ya? Benar, mau sih sekali kok. Oke. Bu. Ini kabarnya. Kalau terang saya hujan-hujan aja kalau ngomongin. Kak kan yang kumpulan keluarga Sakinah. Pas diajak narik, hutan terus. Mau video callan hutan terus kan enggak krungu suarane. Nafas biasa.
Beda enggak? Sing kuat ngomong, beda? Beda. Ambek mau beda kan sebelum diobati kan? Beda kan? Oke, diobati sama. Oke, tahan dulu. Udah, Lanjut lah. udah cukup. Wes. Udah ada.